Биһиэтон бастакы дьиттэрбит номнуо тиийэн кэллилэр. Леонид Попов, саха народнай бэйэтэ бүгүн 100 сылын бэлиэтиир дьоро киэһэтэ буолар эбит. Ол курдук биһиэхэ кэпсии-ипсии бу туһунан кэллилэр Мария Кобельянова Тускулаана уонна оттон биһиги билэр Арчылан диэн суруйааччыбыт. Үтүө сарданан. Дьонноох суруйааччы, дьоллоох суруйааччы диэн ааттаах. Дьэ, баһаалыста бу проект туһунан кэпсээн. Таба сандуран үтүө үмүкүнэн Сахам сирин дьоно эргэтэ. Уоннаттан Сунтаар олоҥхо ыһыах, оһуохай, ытык мааны дойдуттан итии истиҥ төлөннө аҕарды. Бүгүн то биһиэхэ олус долгутуулаах күн. Ол курдук оттон 2019 сылга бу улуу бэйэппит Леонид Попов 100 сылын бэлиэтиир үтүө тэрээһинин түмүктүүр дьоро күн буолаары турар. Онуоха быйыл биһиэхэ уопсанан хуруйааччыларбытыгар үбүлүөйдээхтэрбит олус элбэхтэр. Ол курдук оттон Леонид Попов 100 сыла, Иннокентий Семенов 90 сыла, Уйбаан Нуолур 90 сыла, Дмитрий Хиберев 80 сыла, Эдуард Соколов 75 сыла, аха уонна оттон Уйбаан Попов Уһук Уйбаан 75 сааһа. Билигини үлэлии сылдьар айа хуруйа сылдьар хуруйааччылар. Уонна Наталья Михалева Сайаут 55 сааһа. Онон үрдүк өрүүлээх биһиги бу тэрээһиннэри оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ, биллэн туран кэскил ыччакка өйдөбүл кинилэр тустарынан билиэх тустаахтар, онон үтүө өйдөбүл хаалыахтаах диэн үлэ үгэннэ оҥоробут. Ол курдук оттон уопсайынан бу 100 сылын бэлиэтээн туох үлэ-хамнас барда диэн оттон һин биир интэриэһиргиир буолуохтааххыт, күндү көрөөччүлэрбит. Маныаха буолла оттон киэн тутта этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук биһиги улахан бэйэппит юбилейыгар хөп түбэһиннэрэн быйыл Арыылаах нэһилиэгэр икки этээстээх таас оскуола киирдэ. Онон то бу иннинэ кистэл буолбатах, биһи арыылаахтарбыт нэһилиэктэрэ үөрэнээччилэр даҕаны, учууталлар, үлэһиттэр даҕаны улахан эрэйи көрө сылдьыбыттара. 9 сыл устата оттон биэс сирин үлэлии үөрэнэ сылдьыбыттара. Онон ыарахаттардаах этэ, онон улуус баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев, онон улуус депутаттара өйөөн, өйдөөн бу улуус бюджетыттан үп-харчы көрөн бу маннык үлэни оҥорбуттара да үчүгэй диэн. Уонна Леонид Попов аатын Сунтаардаа киин эмиэ библиотека үктэ. Эмиэ сессиянан көрүллэн, онон боллоно эмиэ ити улахан буолталаах түгэн. Уонна оттон Арыылаахха бэйэтин дойдутугар түмэлэ хөргүтүлүннэ. Онно үрдээ үчүгэй оттон бу арыылаахтар бэйэлэрин бэйиэттэригэр хөгүрүйэн үчүгэй үлэни оҥорбуттартан киһи үөрэх тустаах. Уонна оттон үс сыл устата биһиги Леонид Попов 100 сылыгар бэлэмнэммиппит. Ол курдук ырыа-хоһоон түһүлгэтин кини төрөөбүт күнүттэн аҕалаан. Тубаҕа бэлиэлэрэ бу бааллар. Чэ бары оттон эмиэ хунтаардар бу гимнэрэ булаа дии. Хунтаар миигин ыҥырар диэн бары Оннук. Атын да дьоннор билэр буолуохтаахтар. Оннук. Ону аан бастакыта Тойбохой нэһилиэгэр ыытыллыбыта. Кини айар аартыга арыллыбыт сиригэр. Онтон иккис сылыгар туохха Уһун Күөлгэ Арыылаахха төрөөбүт дойдутугар уонна үһүс быйыл республикатааҕы улахан ырыа хоһоон түһүлгэтэ Сунтаарга тэриллэн 200 айар хуруйар дьоҕурдаахтары түмэ тардан тылбааска анабыл хоһооҥҥо түмүктэр таҕыстылар. Уонна оттон Кэскил Кэнчээри ыччакка научно-практическай кэмпириэнсийэлэр уонна оттон хаамай биһиги хүргэбит көтөҕүллэр кинигэ буолар бу. Онуоха алта кинигэ таҕыста. Бу улахан элбэҕи этэр дии саныыбын, тоойторун кини туһунан хаҥа арыйыылар буоллулар. Уонна өссө билигин библиотекаларбыт, кинэми библиотека уксаны манна олох үргэтэ көтөҕүллэн олус үчүгэйдик бары тэрээһиннээхтик үлэлээннэр бу биобиблиографическай ыйынньык тахсаары турар. Уонна оттон сурунаалга да алгыстаах ааттарга да буоллун, күрүлгэҥҥэ да буоллун, Чолбоҥҥо да буоллун. таҕыстыбыт. Уонна бу үллэрээ күн аҕыйах хонуктааҕыта үс кинигэни сүрэхтээтибит. Чоҕул туһунан арчылан кэпсиэ. Туох бу бүгүн бу Леонид Попов төрөөбүтэ 100 сылыгар туох ананан барбыт үс сыллаах үлэ түмүк тэрээһини өрөгөйөт да буолар. Онтон ити кинигэлэр тустарынан эттэххэ диэн бастатан туран бу бу маннык Леонид Попов туох хоһооннорунан суруллубут ырыалар нуоталаах ырыанньыктара таҕыста. Бу маны туох республика дьоно бука бары үчүгэйдик билэр киһилэрэ Кирилл Афанасьевич Герасимов. Биоһун ырыата. Бу манна барта биэһин. Ото дьиҥинэн буолла Леонид Попов тылыгар суруллубут ырыа диэн туох даҕаны сүүһүнэн буоллаҕа дии. Ол барыта манна кыайан киирбэт. Итинник аны туран туох бу кинигэни поэт балта ол эбэтэр кини убайын кыыһа убайа туох Илья Андреевич Попов диэн биллэр учуутал үөрэх эйгэтигэр олус элбэҕи үлэлээбит киһи ол кыыһа Изабелла Ильинична Попова бу бэлэмнээн таҥан оттон барытын хомуйан оҥордо. Маннык Хунтаар олоҥхо дойду көмүс сериялаахпыт сөп. Бу үһүс сылын тахсар. Холобура, уоһэттис бу тугунан туомунан ырыам ыллыам ахталы диэн этии таҕыста. Уона Эдуард Соколов бу төрмэһэттон биэс сылы икки тугу кинигэ таһаардыбыт. Хэтте кини киирэ. Ханатыахтайыҥ Саха литературатын бу поэзиятыгар сүгүрүйээччилэргэ үөрүүлээх түгэн күүтэр Саха театрыгар хас чаастан буолар? Бес чаастан Сахабыт сирин дьонун сэргэтин, ытык-мааны ыалдьыттарын барыгытын хоһооммунан оҥорбутум, хоһооммунан дьолломмутум диэн үтүө тэрээһиҥҥэ ыҥырабыт. Киириитэ босхо, онон бука диэн кэлэн, Адьас эрдэттэн. Эргэтэ бэлэмнээбит. Онотон биһиги культура министерствода эмиэ иилээн-хаалаан тэрийэр быһыытынан түмүктүүр тэрээһин буолар. Олус интэриэһинэй. Кэлбитигэр махтал. Айар үлэҕитигэр ситиһиилэри, бары үтүөнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр билигин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһигини кытары бииргэ буолун. Мааҕын этин аһарбыппытын курдук айтылын оонньуу биллэрбиппит. Кыайыылааҕы сыаналаах бириистэр бүгүҥҥү биэриибитин көрүҥ.